Una gud mɔnin, una gud aftanun, una gud ivnin, mi pipul dɛn na Salon. Tide na di 17th of May 2024. Di 17th May 2024. Mi pipul dɛn na Salon, wi kam bak dis mɔnin fɔ kam tɔk smɔl bɔt wetin de apin na wi kɔntri. Di ongoing mess, di ongoing nonsense, di ongoing rɔbish we de go ɔn na wi kɔntri. Wi ɔl de si, wi ɔl de yɛri, wi ɔl de luk wetin de go ɔn tide. Pipul dɛn frɔm di APC we dɛn kɔl dɛnsɛf se dɛn na APC, dɛn de ɔl ova di ples. De tray fɔ criminalize APC, se way APC nɔ bin go na kɔt. Dɛn jɔs de emphasize way APC, dɛn ivin de tɔn dis kɔt kɔt biznɛs lɛk se naw na APC, na in dɔn kɔmit kraym bikɔs i nɔ go na kɔt. We dɛn ɔl no fɔ se sins di 4th April 2018, na de wi nɔ gɛt kɔt egen na Sierra Leone. Di sem pipul dɛn we de tɔk da wan de, we de indirectly criminalize APC bikɔs dɛn nɔ go na kɔt, na pipul dɛn we se dɛn go buk o. Sɔm ɔf dɛm na lɔya, na elite dɛm. Dɛn spɛn years na skul se dɛn de lan buk, bɔt dɛn nɔ ɔnɛst. Ɛn we yu lan buk, yu nɔ ɔnɛst, a nɔ no di yus ɔf di buk we yu lan. Bikɔs wetin wi no bɔt buk lanin, we yu go lan sɔntin, na fɔ kam lɛ yu kam intaprit am to di pɔblik, we da tin de go bi beneficiary fɔ dɛm. Bɔt wi di Sierra Leone, we pipul dɛn go lan buk, na fɔ kam intaprit wetin de in favour of dɛm, we de destroy di neshɔn ɛn destroy di pipul ɔf Salon. So here we come again fɔ aks wi bukman dɛn na Salon, wetin na di differences bitwin una ɛn wi? Di onli differences wit una we go buk is una dishonest. Dɔn wi we nɔ go buk, wi ɔnɛst. Bikɔs tide we yu luk, ivin na social media, di wan dɛn we de tɔk tru we go buk, dɛn nɔ plɛnti. Dɛn nɔ plɛnti. Di wan dɛn we de tɔk tide, we ɔnɛst, we lan buk, we ɔnɛst, we de tɔk na social media, dɛn de, bɔt dɛn nɔ bɔku. Di wan dɛn we lan buk, ɛni wan ɔf dɛn audio we yu yɛri, sɔm ɔf dɛm ivin de annoying sɛf, we yu nɔ go ivin fil, yu nɔ go ivin sɛf want fɔ lisin am sɛf bikɔs ɔf di embarrassment, rɔbish we de insay dɛn audio dɛn de. Dɛn de kam, dɛn de tɔk se APC nɔ go na kɔt, APC gɛt dis. We dɛn clearly no se Sierra Leone nɔ gɛt kɔt. Na bildin na in wi gɛt. Wi gɛt bildin na Salon we dɛn kɔl se na di kɔt. Bɔt wetin dɛn kɔl jɔstis, i nɔ de na Sierra Leone. Dɛn no da wan de, dɛn sabi da wan de, dɛn ɔndastand da wan de. Bɔt dɛn stil de criminalize, dɛn de ivin de tɔn naw di tin. Dɛn ivin de tek di rayt ɔf di APC we dɛn tif frɔm, gi to di tifman, ɛn dɛn tek di rɔng ɔf di tifman, gi am to APC we dɛn tif frɔm, bikɔs APC nɔ go na kɔt. Na ɔlman fɔ go kɔt, na ɔlman want plaba, na ɔlman want polis kes, na ɔlman want kɔt kes. Aw mɛni kes dɛn we APC gɛt na kɔt we dɛn nɔ ɛva kɔl? 2018 rizɔlt we dɛn, wetin sɛf, dɛn go wit am na kɔt, dɛn nɔ ɛva kɔl am. So una bin want lɛ APC go na kɔt, lɛ Maada Bio bikɔm a legal prɛsidɛnt, bikɔs as i go, as i nɔ de rich sɛf na kɔt, dɛn dɔn kik di kes kɔmɔt. Ɛn moreover, wetin APC fɔ go wit na kɔt? Tide wi yɛri pipul all over the place. But the most painful thing here is dis na pipul we tɔk se dɛn na APC. Dɛn se dɛn na APC. Na dɛn de sɛn so APC na di slaughterhouse. Mek dɛn go slaughter dɛn. Bikɔs fɔ lɛ yu de tɛl APC, de emphasize, de tawa. Di tin sɛf ivin shemful, i ivin embarrassing fɔ lɛ yu we sabi sɔntin, dɔn yu de tɛl di pipul dɛn se mek dɛn go fɔ go du di rɔng tin. Bikɔs dis, yu no se kɔt, Sierra Leone nɔ gɛt kɔt. Na bildin na wi gɛt de. Wi nɔ gɛt natin we dɛn kɔl jɔstis insay Sierra Leone ɔnda dis Maada Bio in gɔvmɛnt. Di pipul dɛn we de luk afta dɛn institution dɛn de, frɔm di Attorney General to di Chief Justice to dis, to dat, dɛn ɔl dɔn sakrifays dɛn yon layf dɛn fɔ Maada Bio in biznɛs. Ɛnitin we dɛn kɔl jɔstis, dɛn nɔ miks. Dɛn de du wetin de mek lɛ Maada Bio api, bikɔs yu no se we dɛn gɛt fɔ day, dɛn gɛt fɔ go put dɛn na da 6 feet down. Na Maada Bio na in gɛt fɔ go protɛkt dɛn de. The interview of the grave, the punishment of the grave, aw Gɔd emphasize about justice. Lɛ yu nɔ ple wit sɔmbɔdi in jɔstis. Sierra Leone tide, wi de si dɛn de fabricate lies. Di wan we de tek di statement frɔm yu na di polis. I no se ɔl dis na about building a case against Gɔd in layf we i mek. Na fɔ lɔs da Gɔd in layf we Gɔd tek in precious time fɔ create. Wi de si tide pipul dɛn de mek allegations. Dɛn we de mek di allegations, dɛn no se na fake allegations. Di judges dɛn we de go judge da allegation de, i no se na fake. Everything about everything na fake. From A to Z na fake. Bɔt dɛn de du am fɔ satisfy Maada Bio we de pan ivin tif dɛn yon future. Dɛn de du am fɔ satisfy Maada Bio we nɔ gɛt bɛnifit fɔ nɔbɔdi, ivin fɔ in yon layf. I nɔ gɛt bɛnifit. Bikɔs Maada Bio, if yu gɛt bɛnifit fɔ yu layf, yu go du tins fɔ lɛ yu gɛt ɛvin. Bikɔs dis wɔl, ɛnitin we yu gɛt na dis wɔl, if yu gɛt fɔ bi a failure nɛks wɔl, yu, di bɛst tin fɔ yu, mek dɛn nɔ fɔ dɔn bɔn yusɛf kam wit yu na dis dunia. Na di bɛst tin. Bɔt una politicians dɛn, una tink to se, in fact, na biliv we una nɔ biliv. Wi de yɛri Gɔd, Gɔd nem ɔl ova. Ɛvritɛm na una mɔt dɛn, bɔt una nɔ biliv se Gɔd de. Una biliv mɔ in una pawa dɛn pas Gɔd. If ɛni politician biliv in Gɔd, i no wetin Gɔd se, wetin Gɔd tɔk na di Quran ɛn aw i fɔ trit pipul dɛn, aw Gɔd et suppression, we yu de suppress sɔmbɔdi, di we aw Gɔd et da wan de, ivin yu pikin, ivin yu wɛf, ɔ ivin yu ɔzban, yu nɔ gɛt rayt fɔ suppress yu wɛf ɔ suppress yu. Gɔd et suppression. Bɔt tide, suppression na di order of the day insay Sierra Leone. Suppression tide insay Sierra Leone, na in na di order of the day. Na in tide na wi hobby. In fact, wi dɔn yus to am. We yu tɔk tru tide, dɛn de ol yu, dɛn go arɛst yu, dɛn go bit yu, dɛn go du yu dis, dɛn go seize yu human right, dɛn go violate yu, dɛn go du yu dis, dɛn go du yu ɔl kayn bad, gi yu ɔl kayn inhumane treatment, ɔl kayn punishment dɛn de gi yu jɔs bikɔs yu se di trut. Dɛn gay ya, na dɛn bin de kampen, de tɛl wi se APC na dis, APC na dat, APC, tɔk ɔl kayn slush. Tide wi de yɛri pipul dɛn, yu de yɛri da wan we in mɔt fiba, in mɔt fiba crocodile mɔt, yanda lɔng, yanda shɔt, we kɔl insɛf Joseph Sano, we gɛt da yɔŋ pijin ed. Ɔl in ia, ɔlsay na in kakao, ɔlsay dɔn wayt pan am. Aw in ia de wayt ɛvride, na so di bastad pikin de ful ɛvride. De kam adrɛs abawt di toll gate, tin we i nɔ no abawt. Tin we i nɔ ivin no abawt. De kam de tɔk se yɛs, di toll gate, dɛn dɔn inkris am. I se, bɔt nɔto di gɔvmɛnt fɔ blem. Nɔto dis fɔ blem. Na di past gɔvmɛnt. A gɔvmɛnt dɔn tek 6 years we dɛn nɔ du bɔgɛdɔ. Dɛn dɔn fel te dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn stil de blem gɔvmɛnt we dɛn dɔn pul na pawa 6 years ago. We di man gbengben we bil di toll gate, we na in kaw di projɛkt, na in du am. I dɔn kam, i dɔn tɛl wi se di toll gate normally i fɔ bi 23 years. Bɔt bikɔs ɔf dɛn no se ɔl dɛn circumstances dɛn gɛt fɔ rayz, na in mek dɛn bin ad mɔ years fɔ lɛ i go 25 years. Di man dɔn tɛl wi se under no circumstances da toll gate de fɔ go ɔp, bikɔs dɛn bin dɔn mek provisions fɔ ɔl ɔf dɛn tin ya we de apin. I dɔn kam, i dɔn tɔk am. Pipul dɛn we nɔ no A, we dɛn onli tin we dɛn gud at na fɔ spay na yunivasiti. Na dɛn de kam, dɛn de kam tɔk usay bɛtɛ pipul dɛn de tɔk. Joseph Sano de kam tɔk usay pipul dɛn we gɛt integrity de tɔk. Usay pipul dɛn we na dɛn papa dɛn bɔn dɛn, nɔto gi we bɛlɛ dɛn. Usay pipul dɛn we na halal pikin dɛn, dɛn mama, dɛn papa dɛn mared bifo dɛn chɔch dɛnsɛf. Joseph Sano de kam de, de kam tɔk. In we bi se in papa gbe nɔ no am. Bikɔs da pa we dɛn se na in bɔn am, we yu si da pa in fes, yu si Joseph Sano fɔ si in, Gɔd dɔn dizayn am fɔs. Una ɔl go, una gɛt da hellfire design. If yu si yu, aw Gɔd mek yu, gbeng, ɛ yu, uman gbe we go de ledɔm wit yu, mi, a biliv se da uman go de ol in nos bikɔs yu na smɛli olu. Yu ɛn Sovula, a nɔ no udat dɔti pas in kɔmpin. Yu ɛn Sovula, former IG. A nɔ no rili udat dɔti pas in kɔmpin, bikɔs dɔti pɔsin we yu si, a de no se dis i filti. Dɔti nɔto tin we de ayd. We yu si pɔsin nɔmɔ, yu no se dis na kɔsɔp. Yu go no se dis na pig. Dis na kɔsɔp. Na dɔti kolombo. I kam tɔk se, yu no se naw dɔla dɔn go ɔp. Bɔt i nɔ tɛl wi udat mek lɛ dɔla go ɔp o. Yu no se naw fyuɛl dɔn go ɔp. Fyuɛl na bin 6,000 dɛn tɛm dɛn de. Naw fyuɛl na 30,000. Bɔt i nɔ opin da in dɔti kakao, lɛ i tɛl wi udat put fyuɛl ɔp. Udat put fyuɛl ɔp? Yɛs. I tɔk am. Yu no se di pipul dɛn gɛt fɔ yuz AC, di pipul dɛn gɛt fɔ yuz ilɛktrisiti, di pipul dɛn gɛt fɔ dis, di pipul dɛn gɛt fɔ dat. Na di gɔvmɛnt inherit bad bad kɔntrakt bɔt da tol get. In fakt, wi, wetin wi bin de ɛkspɛkt is da tol get de fɔ dɔn kloz. Bikɔs Maada Bio bin prɔmis se we in kam, i se i de kam pul di tol get. I se i de kam pul am. I se da tol get de na bɔdin fɔ di pipul ɔf Salon, we in kam, i de kam pul am. Ɛn naw na di tol get wi dɔn si naw, dɛn dɔn kam tɔn to mɔni mekin mashin. Tol get we dɛn bin de kɔndɛm. We i bi se ɔl di kɔntri dɛn we dɛn gɛt tol get, dɛn gɛt ɔltanativ rut dɛn. We dɛn bin de, we Ernest bin de, dɛn bin gi rod we dɛn mek, we if yu nɔ wan pas na di ɛksprɛs we na di tol get say, we i fast, yu go go pas, yu go go yuz da baypas de, we dɛn kam dɛn kloz de. Ɔl di kɔntri dɛn we mi no na Yurop, we mi dɔn travul bikɔs ɔf mi ɔmɔlanke we a de push, dɛn ɔl gɛt ɔltanativ rut dɛn. We yu go Frans, Frans na di kɔntri dan de we gɛt tol get pas ɔl kɔntri na Yurop. Insay Frans, dɛn gɛt tol get pas ɛvri kɔntri na Yurop, Frans. Ɛn na so dɛn rod dɛn pawaful bak. Ɛn na so dɛn savis dɛn, yu nɔ de drayv insay Frans fɔ 10 minit we yu nɔ de mit an eria usay yu go rɛst. I nɔ tan lɛk dɛn Ingland ɔ ɔda Yuropian kɔntri. Insay Frans, i nɔ pɔsibul lɛ yu drayv 10, 15 minit, yu nɔ mit eria usay yu de pak ɛn rɛst. If yu wan was, yu was, ɛvritin i de fri. Dɛn ivin we bi se dɛn de mek dɛn yon mɔni frɔm di tol get, dɛn stil gɛt rod dɛn we i bi se if yu nɔ wan yuz di tol get, na de yu de pas. We mi bin de travul dɛn Spain, de go dɛn Germany, mi bɔs nɔ bin de api fɔ pe 300 yuro fɔ mɔnt we i bin de pe fɔ in trɔk. Na nashɔnal rod a bin de yuz fɔ baypas di tol get. Ɛni kɔntri gɛt da ɔpshɔn de. Bɔt tide wi dɔn si we una kam, tin we una bin de kɔndɛm, tide una dɔn kam tɔn am mek mɔni mekin mashin. Joseph Sannoh de kam. Dɛn gay ya dɔn sakrifays dɛn sol. Dɛn dɔn sɛl dɛnsɛf to Setan bikɔs ɔf Maada Bio we nɔ gɛt wan bɛnifit. Joseph Sannoh, una afta Maada Bio in gɔvmɛnt pas, wetin yu gɛt fɔ du egen na Salon? Wetin egen yu gɛt fɔ de tɔk? Wetin yu gɛt fɔ de du egen afta Maada Bio fɔk ɔf insay Jun 19? Bikɔs Maada Bio de go. Dis wan, una like it or not, Maada Bio de go. Tripartite committee de agens am o, i de in favour of am o, i de go. Wetin wi no is nɔto tripartite committee vot agens Maada Bio. Na wi, di pipul ɔf Salon, vot agens Maada Bio. Diafɔ, da wi vot we wi gi Samura, we Maada Bio go tif brɔd delayt, wi nid da vot de. Wi nid da vot de. Bɔt una nɔ gɛt fɔ si natin te Jun 19 lɛ una mek ɛni rɔbish. Na da tɛm una go no di rɔng say ɔf Sierra Leoneans. Enough is enough. A lɔri frɔm 180,000, una de kam push am to 700,000. Una nɔ ivin ad 10,000 ɔ 20,000. Una ad mɔ dan 400 to 500,000 lion. Yɛs, 520,000. Na in una ad fɔ lɔri. Ɔl dan de una de put di bɔdin na Salon pipul dɛn ed. Di ɔltanativ rut na we bin de o, una dɔn tek am, una dɔn blɔk am. Una dɔn tek am, una dɔn blɔk am. Bikɔs una se pipul dɛn de baypas. Ɛn una want ɛnibɔdi we pas, na una dɛn fɔ pe to. Bɔt Salon drayva dɛn bak, mi, a nɔ ɛva si drayva dɛn we gɛt swɛ rich Salon drayva dɛn. Dis tol get ɛn fyuɛl biznɛs, a swɛ to mi Gɔd we a de wɔship, if una tɛm tɛm de una pak una motoka dɛn fɔ 1 ɔ 2 wiks, una le una kɔndishɔn dɛn se dɛn put di tol get dɔŋ ɔ wi pak wi trɔk dɛn, tanka drayva o, trɔk drayva o, ɛvribɔdi una pak una motoka dɛn. Di pipul dɛn na dɛn Mende layn, na dɛn go bigin stav wit angri fɔs. Bikɔs Kenema, Bo, Kenema, Kailahun, Opuja, ɔl dɛn say dɛn de, dɛn nɔ de sɔvayv if yu motoka nɔ pul fud kɛr am go na dɛn say dɛn de. We una pak una motoka dɛn, una go si. Pas dɛn bigin go insay bush bak fɔ de go it dɛn bilolo dɛn. Dɛn rɛptayl dɛn, okonko bakbak, na in dɛn go de go it. Brakondo, dɛn go de ɔnt dɛn fɔ de it dɛn. Una go si. afta 1.